Ja tere tulemast taas minu matemaatika ülesannete videoblogisse. Minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatika ülesanded. Igas korralikus matemaatika ülesannete kogus peab olema ülesanne, mis algab sõnadega linnast A, linna B. Ja kuna ma tahan, et ka minu matemaatika ülesannete kogu, olgugi et digitaalne, oleks sellegi poolest korralik, peab ka minul niisugune ülesanne olema. Ja minu linnast A, linna B sõitmise ülesanne kõlab siis niimoodi. Olgu mul siis siin üks linn A ja linn B ja lennaku nende vahel üks lennuk. Ja esimesel päeval lendab see lennuk linnast A linna B ja siis linnast B linna A tagasi. Niimoodi, et ilm on ilus, päike paistab, mingisugust tuult ei ole ja see reis võtab siis edasi tagasi lennukil mingisuguse aja. Teisel päeval aga on nende kahe linna vahel tuul, mis puhub näiteks linnast B, linna A mingisuguse püsiva kiirusega ja lennuk teeb jälle täpselt sama reisi, lendab kõigepealt linnast A linna B ja seejärel linnast B linna A. Ja küsimus on väga lihtne, kuidas mõjutab tuul lennu aega? Kuidas mõjutab tuul lennu aega? Ja sellele küsimusele on põhimõtteliselt neli võimalikku vastust. Esimene võimalik vastus on see, et lennuaeg muutub pikemaks. Teine võimalik vastus on see, et lennuaeg muutub lühemaks. Kolmas võimalik vastus on see, et lennuaeg ei muutu. Et see ajakaotus, mille lennuk siis vastutult lennates saab selle tagasi, kui ta pärituult lendab pärast. Ja põhimõtteliselt on olemas ka neljas vastus. Ja neljas vastus on, et vahel nii, vahel naa. Ehk siis on olemas mingisugused väärtuste suurused, linnade vaheline kaugus ja lennukikiirus ja tuulekiirus, mille puhul see lennuaeg muutub pikemaks. Ja võibolla, et siis on võimalik leida ka mingisugused teised suuruste väärtused, mille puhul see lennuaeg muutub lühemaks. Nii et ütlen teile siis vihjaks, et üks nendest neljast vastusest on õige ja teie ülesanne on välja mõelda, milline neist. Paneme siis selle video natukeseks kinni, mõtisklege veidi selle ülesande üle ja kui olete midagi välja mõelnud või kui tahate väikest vihjet, siis olge see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et te saite selle ülesande üle natuke nuputada ja te mõtlesite midagi head välja. Esimene reaktsioon, mis tavaliselt lahendajatel selle ülesandega on see, et miks peaks see lennuaeg üldse muutuma. Et noh, kõlab ju väga loomulikult, et selle aja täpselt, mis lennuk ühes suunas lennates kaotab, võidab ta pärast jälle tagasi, kui see tuule suund on ühest linnast teise. Ja tema kiirus on kogu aeg sama. See ei ole õige. Ja selles veendumiseks me võime leida lihtsa näite. Noh, oletame näiteks, et linnast A linna B on 200 kilometrit. Ja lennuk lendab 400 kilometrise tunni kiirusega. See tähendab seda, et kui tuult ei ole, siis ta lendab ühe otsa poole tunniga, teise otsa ka poole tunniga, kokku siis tund aega. Ja oletame nüüd, et meil on hästi suur tuul, et tuul ise puhub ka 200 km tunnis. See tähendab siis seda, et lennuki 400 tunnikiirusest jääb põhimõtteliselt järele 200 km tunnis maapinna suhtes. Ja see tähendab seda, et juba linnast A linna B lendab ta terve tunni. Ja pärast peab veel tagasi ka tulema. See tähendab seda, et kokku on see lennuaeg kindlasti üle tunni. Ja see tähendab seda, et kindlasti me ei saa väita, et lennuaeg ei muutu. See vastus ei saa olla õige. Ja kindlasti ei saa väita, et see lennuaeg muutub lühemaks. Nii siis, pärast miljoni mängu 50-50 on meil laua peal kaks võimalust. Et kas on siis nii, et tuul alati muudab lennuaega pikemaks või on võimalik leida ka niisugused linnade vaheline kaugus ja lennuki kiirus ja tuulekiirus, et see lend võib muutuda ka kiiremaks.
No ja võibolla siis mingitele eri juhtudel ainult jääb samaks. Pange siis see video korraks veel kinni. Proovige leida, kas te leiate veel niisuguseid kiiruste ja kauguste väärtusi, et lend muutuks kiiremaks. Ja kui te seda ei leia, siis proovige mõtiskleda, miks see nii on. Paneme video korraks jälle kinni. Head nuputamist teile. Ja tere tulemast jälle tagasi. Ma loodan, et mõtisklesite natuke ja te proovisite otsida niisugust näidet, mis annaks meile vahel ka lühema lennuaja. Aga ma arvan, et teil ei õnnestunud seda näidet leida. Ja põhjus, miks sellise näite leidmine ei õnnestu, on see, et tegelikult muudab vastu tuul alati lennuaega pikemaks. Ja selleks, et sellest aru saada, mõtleme sellest ülesandest natuke teistmoodi. Ma kõigepealt tõmban kogu selle lennuki trajektoori siia niimoodi ühe sirge peale. Noh, ja me võime siis mõelda näiteks niimoodi, et lennakuda siis ühte sirget jampidi niimoodi, et esimesel poolel teest on siis tema liikumiskiirus mingisuguse vastutuule võrra aeglasem ja teisel poolel teest siis selle sama kiiruse võrra suurem. Ja ma väidan siis, et kokkuvõttes see lennuaeg muutub pikemaks. Ehk siis, mis on samaväärne, ma väidan, et see lennuki keskmine kiirus langeb. Kui meil tevikus jääb samaks ja aeg muutub pikemaks, siis see tähendab, et keskmine kiirus langeb. Vaatame siia kõrvale veel teist samasugust ülesannet. Ja vaatame niisugust ülesannet, kus lennuk lendab siis aeglasemalt ja pärast kiiremalt mitte poole teest, vaid poole ajast. Olgu mul siis niimoodi, et noh, näiteks siis, noh, ütleme, kui see lennuk lendab noh, 2 tundi, siis esimese tunni lendab ta vastatuulega ja teise tunni lendab ta siis sama suure pärituulega. Ja küsime, mis juhtub selle keskmise kiirusega niisugustes oludes. Noh, ütleme siis, et näiteks meil on see lennuki baaskiirus mingisugune 100 km tunnis ja esimese tunni noh, lendab ta siis näiteks 80 km tunnis, jõike tõesti aeglane lennuk on, ja teise noh, näiteks siis 120 km tunnis. Ja mõtleme selle peale, mida tähendab kiirus. Kiirus tähendab seda, kui pika tee ma ajaühikus suudan läbida. Eks? Et kui mul on tund aega, ja kui ma esimese tunniga läbin 20 võrra vähem ja teise tunniga 20 võrra rohkem, siis kokkuvõttes ma läbin täpselt sama teevikkuse. Eks ju? Kui ma esimeses tunnis võtan siis mingisuguse konstandi oma kiiruselt maha ja panen sama konstandi teisele tunnile kiirusele otsa, siis kokkuvõttes need lahutamine ja liitmine tasandavad teineteist ära. Et kokkuvõttes ma liigun täpselt sama pika tee, kui ei olekski mingisugust liitmist lahutamist olnud. Nii et kui minu lennuk lendab niimoodi, et esimese poole ajast mingi suuruse võrra aeglasemalt ja pärast teise poole ajast mingi suuruse võrra kiiremalt, siis kokkuvõttes liigub see lennuk täpselt sama pika tee, täpselt sama pika ajavältel, ja see tähendab, et sellisel juhul jääb minu keskmine kiirus samaks. Aga mõtleme nüüd, mis toimub siis, kui lennuk lendab aeglasemalt ühe poole teest. Paneme tähele, et aeglasemalt lendamine võtab tal rohkem aega ja tema kiirus on madalam. Just selle ühe poole tee jaoks. See tähendab seda, et kui me hakkame leidma keskmist kiirust niisugusel juhul, kus tal on pool teed ühe kiirusega ja pool teed teise kiirusega, siis see aeglasemini lendamine võtab suurema kaalu selles arvutuses. Ja kokkuvõttes kogu lennuaeg muutub selle võrra pikemaks. Veel kord, kui lennuk lendab poole ajast, väiksem kiirusega poole ajast,
teist samavõrra suurema kiirusega, siis lennu pikkus ja lennu aeg kokkuvõttes ei muutu, keskmine kiirus jääb samaks. Aga kui ta lendab aeglasemalt poole teest, siis ta teeb seda pikema ajavältel ja see tähendab seda, et kogu keskmise arvutamises omab see aeglasem lendamine suuremat kaalu ja see tähendab, et kogu see lennu aeg kokkuvõttes muutub pikemaks. Ma loodan, et teile meeldis see ülesanne. Ja ma ootan teid tagasi järgmises ülesandes, mis on järjekorras juba 20. Head nägemist!